Silav bînerên Zarî Kirmancî, nûke em li nahiya Goratê bi şêwekê rastexwe ku lêre merasîmek em bêjîn ahengeke heye bo serxistina lîsta 109 heta Parta Demokratî Kurdistan ku lêre afret, law, qutabî, kesatiyê di vê deverê heta her wiha kandîd ku hemî lêre amade bûne bo eweyî bo serxistina lîsta 109 heta Parta Demokrata Kurdistanê ku biryar we 20 vê mangê helbijardin bête kirinê. Ku xelkê vê deverê hemî dawakariyan ew e ku roja 20 mangê hemî biçine ser sindoqê dengdanê û deng bidene lîsta 109 heta Parta Demokrata Kurdistanê û kandîdê kandîdê di vê hîzbê bo ewey xweşguzeranî û aramî û awedanî li Herêma Kurdistanê ya berdewam bîtin. Deng ku reya hindek çîn û tuêjê sinûrê nahiya Goratê werbîn da xwe wan bo vê lîsta lîsta 109 heta Parta Demokratîk Kurdistan çi ye bêjin bo çi ew dê roja 20 mangê çine ser sindoqê dengdanê û deng dê bilîstin. Mamosta eger hawkar bit gel min mamosta zor spas eger me baz bikey da xwe tu roja 20 mangê ku çiye ser sindoqê dengdanê deng dê çi lîstekê dey. Spas bûn ku amade bûna ku rastî ev karnavala me ya Goratê karnavaleke ciwan e, coş û xiroş e. Xelkê me tamezroya roja 20 Oktoberê ye bête ser sindoqê dengdanê û sindoqane em dê zevkên înşallah hîmeta Xwedê û hîmeta û miletê êdî 78 sal me xizmeta heye wekî par ew 78 sal rabirdûyeke baş me ya heye geşa wê ye me xizmeta kirdi rabirdûya me xira diyara awadaniye xoragiriye berxwedaniye aramiye êdî ke pêkeweyî ew hemû duruşmên mezin me yê terkirdi ew duruşmane hemû qabîlê wê 70 saliya hukimraniya me ye êdî ke xelkê ji umêda me heye me umêda bo welatê ew welate yê destekê emîn da yê serokek destê serokekê emîn da karizmayekê emîn e em heme roja 20 Oktoberê ta mezroyê wê rojê nebên ser sindoqê dengdanê em dengê xwe deyn spas bûn got. Baş e zor spas bo te mamosta ku tu gel me dabûy. Belê bînerî Zarî Kirmancî wek wa diyar e ku lêre hemî çîn û tuêjê sinûrê nahiya Goratê û her wiha dewrûber hemî lêre amade bû ku lêre ahengeka xincîlene ya birêveçî bo serxistina lîsta 109 heta Parta Demokratîk Kurdistan ku bi şêwekê rastexwe em dê digel hingo dabûn û dê dîmena wan veguhazîn. Dê awakeyn em piştrastîn dê awakeyn Xwe te got dê awakeyn em piştrastîn dê awakeyn Dê awakeyn xwe ava Silêman yê bilind keyn Dê riyê dijmina reş keyn Dê navê xwe binê vegeyn Erê serok belê serok dengê me gel te ye serok Erê serok belê serok me can gorî te ye serok Ew diçim êj nevêjûyê yê vê dinya te dike serok Ew ê reş û şermezar in dê ne'letê li wan ke dînoy Ew ê reş û şermezar in dê ne'letê li wan ke dînoy Ya hala ya hala wey wey wey. Belê bînerê zarî Kirmancî nûke ji dê hewl den ku kandîdekî wergîrin ku kandîdekê lîsta 109 a Parta Demokratî Kurdistanê bi şêwekî rasteqo gel Mamosta eger me baz bike ku te xwe kandîd kiriye li ser lîsta 109 a Parta Demokratî Kurdistanê bername û planê te çi ye bo ew eger tu bûye Tu xelkî tu destnîşan kirî tu çe Parlemana Kurdistanê. Sereta xêr bin. Xoşhalên ku hûn ewroke lêre beşdar bûn û xoşhal bin ku wekû Zarî Kirmancî beşdarî li hemû çalakiyên vê deverê dikin. Bêguman sereta em bêjin bername û karê me yê wekû kandîdê Parlemana Dahatiya Kurdistanê ziyatır lê çarçêwê bername û karê Partî Demokratî Kurdistanê bê ew ê ku danayê bo xula şeşema Parlemana Kurdistanê. Wekû xweş wekû kandîdek bo Parlemana Kurdistanê eger evî cemawerê mitmane da me em bibîne endamê Parlemana Kurdistanê bêguman dê kar li ser çendîn kêsa key. Ya here serekî bo me ew roke ew e Kurdistanê da eme destûrek hebîtin. Ew destûr parêzvaniyê li binemayê demokrasiyê dike, parêzvaniyê li mafê hewlatiyê dike, parêzvaniyê li takê diketin. Mamosta em bînin ku hûn rojane nav xelkî digerin, hûn dawa dikin ku xelk dengê bide te lîsta 109 a Parta Demokrata Kurdistanê. Bo çi hûn ku bi dawakariya xelkê, bo çi hûn ku nevê xelk dengê bide te lîstê dîke? Belê. Bêguman hemî ew xelkê Kurdistanê dibînîtin ev azadiya ku em tê de, ew serxwebûna ku em tê de, ev awadanî û pêşkeftina ku em tê de karakterê here serekî Parta Demokratê Kurdistanê ye, qiyada partî ye. Cenabê Serok Mesûd Barzanî ye ku serkêşiya partî diketin, ew bername ew ku cenabê û dane û parêzvan lê diketin, partî parêzvanê destkeftên xelkê Kurdistanê ye, partî zaminê azadbûna xaka Kurdistanê ye, partî xawenê xawenê wê hêza pêşmerge ye ku Ebram Eger em çend behsî destkeftên partî bikin renge bi rojeke ji jî tawane mamosta. Bes mamosta eger dubare xwe deye nasandin wekû mamosta Osman ku tu xelkekê ku nasandî jî nav xelkêk bes bo ew ê ji mala te bizanin. Belê zor spas. Ez wekû Osman Qadir Îbrahîm nasire bi mamosta Osman Şêrwanî. Ez xelkê devera Barzan im gundê Mamîskî li sinûrê nahya Pîran û ez kurê vê xakê me li vê xakê mezin bûme vê xakê perwerde bûme. Ez helgirê peyama rêka Barzan im. Ez mutabikê rêbaza Barzanî me û ez li heta li sala 1982 min peywendî bi rêxistinên partî ve kirdi û hemû qonaxê de rêxistinên me birêve birdine. Min beşdariya çendîn çalakên siyasî û leşkerî û îdarî jî da kirdi. Min wekû kesek min li rûy îdarî ve min rolê mamostatî û birêberê mamostatî û her ku li rûy îdarî wekû serokê şarewanî min karê îdarî jî kirdi û her wiha karê hizbî jî qonax bi xwe re me rê kirdi û zor bê ew bilêt ku me ji dest ve înay ew bûne bûne ew ê ku wekû mitmane bi li kadîr û li endamên partî wergirti. Tu jî nasandî nav xelkê mîga serkeftinê bo te wekû kandîdê Parta Demokrata Kurdistanê. Her wiha hemî kandîdê dike Parta Demokrata Kurdistanê lîsta 109 a Parta Demokrata Kurdistanê dixwazîn. Belê bînerê Zarîkmancî wek wa diyar e ku lêre ahengeka xincîlan e ku hemî çîn û tuêjê Sinûnê nahiya Goretê wê qeza Mêrgesorê her wiha gund û avayê dike yê lêre bi rê ve çîtin ku li ser şaşa Zarîkmancî re diyar e dê hewl deyn hindek dîmenê dike bo hingo bînera veguhazîn. Belê bînerê zarî Kurmancî dê hewl deyn ku lavekê vê deverê wergîn da ku peyama we çi ye bo lîsta 190 Parta Demokratîk Kurdistan. Te wekû genc û lawekê qeza Mêrgesorê te çi peyamek heye bo genc û lawê di vê deverê? Navê Xwedê mezin û dilovan peyama min ew e bo dijminê mala Barzan bûne hezî vê malê heta dinya heye hukm hukmê vê malê ye wekî qisaja navê bira gewrê emir kir digote natwanin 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 serkeftin bo lîsta Parta Demokrata Kurdistanê lîsta jimara 190. Serkeftin heya me ye. Bijî mala Barzan. Tu wekû stranbêjekî vê deverê te çi stranekê bersiva neyar û nehezê lîsta 109 a Parta Demokrata Kurdistanê dereve? Straneka hey bêjîtin Bavê mezin Barzanî şoreşa Kurdistanê bi cê anî bi stranê bêjim. Bavê mezin Barzanî şoreşa Kurda bi cê anî 16 tebaxê helat Kurdistana me bi cê anî. Pêk ve bikin gazî, pêk ve bikin gazî, bijî bijî Barzanî, bijî Serok Barzanî. Serkeftin bo lîsta 109ê. Baş e, zor spas ku tu digel me de bi şêwekê rasteqol. Belê bînerê zarîk nancî wek wa diyar e ku li ser şaşêş ra diyar e ku hemî genc û lawê têre ribîstî, kesayetî, heta kandîd, berpirsê hizbî û hikûmî hemî lêrê qir vebûy. Bo vê ahengê de bo serxistina lîsta 109 a Parta Demokrata Kurdistanê ku biryar waye 20 mangê hilbijardin bête kirdin. Ji peymana ew dijmin e her çiya dijî. Thank you. Kesekî diyê wer nabû. Pîremêrdekî pîremêrdekî. Bînerê Zarî Kirmancî wek li ser şaşa Zarî Kirmanc ra diyar e ku taze bêjin ev şahî û xweşî ye bo serxistina lîsta Setunata Parta Demokrata Kurdistanê ku li nahiya Goratiya berdewam e. Di hewl de em bêjin kesayetiyekê devera Barzan wergirîn da xwe bo ewey bêjin da xwe çi peyame ye bo xelkê vê deverê. Xal Elî te çi peyame ye bo xelkê deverê ku em bînî ku çîn û tuwêjê di vê deverê hem yê li nahiya Goratiyê kom bûye bo serxistina lîsta Setunata Parta Demokrata Kurdistanê. Te wekû kesayetiyek te çi heye bo xelkê vê deverê? Wellahî em ên pêşekî bi xêrhatina hemî xîşk û bira dikin. Bo xatira hindê lîsta 109 bi seg bikevî li her cihekî habin xêrhatina hemî xîşk û bira dikin. İnşallah bi hewl û quwetê Xwedê dê lîsta 109 dê bi seg kevî li ser hemî dijmina. Boçî tu dawa dikey ku vi xelkê hemî dengê bidene lîsta 109 û te pê xoş e yan te pê baş e lîsta 109 bi serkevî bide lîsta yekê? Eve sed sal e, eve 100 sal e Partî Demokratî Kurdistan xebatê diketin heta vê gavê hehe bûne xizmeta milete evane xirra mihaweleyê kirdi ev ê dî ku hemû wexta ango xir zanin hemû wexta wane xaka me ya firotê emanê tu bin destê dijminê kirdi he partî be dîfe'li milletê kirdi he partî be avedanî kirdi he partî be çavê xwe daye hemû he partî be hemû gund ava kiriye he partî be av û avero cad û bîna mekteb xestexane hemû tişt hewanê ava kirdiye ve kes nebe li wan zêtir ew êdî xirêt bi dû bi dû xirabiyê vebûy bi dû diziya vebûy li partî zêtir he partiyê de he partî ji bîtir he cenabê serokî ji dibî İnşallah bi hewl û quwetê Xwedê cenabê serokî serokê her ser parçê Kurdistanê ye. Çavê dijminê bê derê û nêne derê he serok e. Li serokî ziyatır kesî dîtiniye. Em hemû tu hazirî hemû cemawerê Kurdistanê hazir e xîşk û bira roja bîstî de biçîn denga xwe bideyne lîsta 109. Baş e baş zor spas ev ji peyama kesayetiyekê devera Barzan bû ku wê dawa kir ku bawey xoragirî û avedanî û pêkeve jiyan bijîn Herêma Kurdistanê ya berdewam bîtin ew avedaniya ku taze em bînîn ku li Herêma Kurdistanê heye roj bi roj projeyê xizmetguzarî ku bêjîn rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku hel her roj bêjîn şarekê Herêma Kurdistanê ye bo ewey projekî berdê binaxekê projekê xizmetguzarî danî yan projekê xizmetguzarî biketeve ev e jî wekirdi ku hemî xelk û xelkê Herêma Kurdistanê ku hemî biçîn û tuwêja ve dengê xwe bidene lîsta 109 Parta Demokrata Kurdistanê bo ewey avedanî û xoşguzarînî û pêkeve jiyan li Herêma Kurdistanê ya berdewam bîtin. هات الخالق هذا كله تراجع بو شنو ولا بو Thank you. خلاص. زاری که مانجی وکو ما آماجه پیدا کل ناحیا گورتوی کو آهنگ خنجینا یا بریوه چیتن بو سرخستن لیستا 109 پارتا دموکراتا کردستان تازه دی هول دین. آفرته که بگیم باوی بزانده خو پیام آوان چیه؟ تو افرو بو چه هاتیه ایره؟ تا چه پیام هیا بو خلک کردستان بشوه گشتی و خلک سلول قضا مرگسوری تایبتی؟ والله افرو بو خوشیه بو دنگدان هف پارتی و پارتیش دیستر کمیتر انشالله. بو چون که وکو آفرتی دنگی دن لیستا 109 پارتی؟ والله ما هف پارتی و پارتیش دیستر کمیتر. تا چه دوا کاری با آفرتان هیا لیره؟ والله همه گاوی هود خوشی دابین همه گاویش دیستر کمیتر انشالله. باشه زور سپاس پیام آتش گشت. بله بینری زاری کرمانجی وکو ما آماجه پیدا کو افرو ناحیا گورتوی لیاریگان ناحیا گورتوی کو آهنگ که خنجیلانه یا پریوچی بو سرخستنا لیستا 109 تا پارتا دموکراتا کردستان کو وکو چین و تویجت و دورجی بو مایکا زاری کرمانجی آماجه پیدا همی حسکنی و همو ده هولکا خودن بو سرخستنا لیستا 109 تا پارتا دموکراتا کردستان بو اوی آودانی و خوشگذارانی و پیکوژیان هریما کردستان یا بردوام بیتن. هنگو چه پیامه کی در هنگو آخبید بو گاوران بینه کن گاورد آهنگت گیرن بو سرخستن لیستا 109 تا پارین زن توری وکو آفرت دنگ خود لیستا 109 تا دنگ چی بو چه دنگ خود لیستا 109 تو خودت راه مستر راه بلا ببری ها. وقتی از گه خیلی سخن برای ما کسی نده نه لیپ در نده خودجار زاری که مانجی وکو ما سرتاج آماجه پیدا کو آهنگکا خنجیلانه کو آماده بونا چین و تویجت سرور قضا مرگسور ناحیا یاریگاه ناحیا گورتوی یا بریوچی ده او آهنگجی بو سرخستنا لیستا 109 تا پارتا دموکراتا کردستان کو همی او خلکی لیره آماده بونه داوات کن دنگ خوب دنه لیستا 109 بو سرخستنا و لیست بو او خوشگذرانی و آودانی و آرامی هرما کردستان یا بردام بیدن کو او آهنگا لیره تازه بریوچی ده او آهنگ تا درنگان شب دیا بردام بی لیره ام دی خاطر خول بینه زاری کرمانجی خوازی.